ndabizi ko iyi ngwara itazotuma marana namwe igihe kirekire, ariko vyibuze reka ngende nsize ivyo muzosiga munyibukirako. Taylor 6 The Mana twari dufise imigambi yo guteza imbere umuziki wacu, twari dufise indoto yo kuzamura impano tukazigeza kure. Ntacu utakoze muhungu, jewe ndaza akamaro kawe muri Peace Day 157 ashirako idarapo y'u Burundi. Umuntu wese ari muri entertainment, ari muri industry y'u Burundi, mu gihe abarundi benshi bababajwe no kuburirwa irengero muri kano gakino canke muri ino entertainment ya Plus 257 ya Taylor 6 The Mana, igihe yagira ibibazo bikomeye cyane ndetse aragwara amagara amererwa nabi, benshi murabizi. Uno munsi amakenga ndetse n'ubwo bane bwinshi ku bakunzi b'umuziki ndundi, ku bakunzi ba entertainment yose muri rusangi, inyuma yo kubona ubutumwa Benturo mukuru wa Taylor 6 The Mana nawe yapostinze kuri story yiwe ya Facebook. Inshuti mukunzi wa G5 Media, nkundira manze ndakuramutse ndetse ndakwifurize umugisha aho uri, amahirwe ndetse no kurobanurwa mu vyurimo. Ariko kandi maze ndagusabe imbere yo gukora ibindi byose, banzo ushime Uwiteka yoyo yakuramukije amahoro, banzo ushime Imana yoyo ikiguhereje zino mpemo, ikiguhereje no mahirwe yo kurobanurwa, yo kumva yo kufise byinshi byo kuba wokora, kubera ko hariho benshi no mahirwe ataye bafise, ariko jewe nawo tuyafise, ataco twarishe, ataco durusha abandi, atabutunzi dusumba abandi baryamye mu bitaro n'ahandi henshi hatandukanye. Nta mpamvu yo kudashima Imana. Izina ryanje ni Elma Love Mwarimu, ndumwe mu bakurikiranira hafi ibikorwa by'abanyempano b'abarundi mu gisata ca film, mu gisata ca music ndetse n'ahandi henshi hatandukanye. Uno munsi nje kuyaga kuri imwe muri posti zikomeye cyane waneza yuko zateje uruhagarara ku mbuga ngurukana bumenyi. Imwe muri posti Benturo, umuririmbyi w'umurundi ndetse waneza yuko amwe warimvye bikora neza, yahoze muri record label ya Empire Avenue kwa Bizimana Abubakar Karum cyangwa Sadbi, ndetse ahamara igihe kitari gito akora ibikorwa byinshi byiza, ararangiza arasohoka akomeza kuba umusolo artist, ndetse ariko arakora ibikorwa byinshi biriko birakundwa hirya no hino. Taylor 6 The Mana ni mutoyi wa Benturo, mwese muzi neza yuko yari umu influencer mwiza cyane, ndetse yakora ibishoboka byose kugira ngo azamure ibendera ry'u Burundi mu makungu, ndetse abanyamahanga bamenye neza ko mu Burundi hari abanyempano, hari abakinyi ba filme, hari abaririmbyi, ndetse hariho ibintu byinshi bitandukanye dukwiye kurata nk'impano zacu. Ntaco atakoze Taylor 6 The Mana, ntaco atakoreye abanyempano b'abarundi kugira ngo bakure muri izi nzira abajane mu zindi. Yabicisha muri systeme iyobeye cyane, systeme ubona neza yuko benshi banayanka, abenshi batayikunda, ariko kandi abenshi bakavuga ati koko iyi niyo systeme nziza yo kwamamaza ikintu mu buryo ubu canke buriya. Ino system imaze kuhaba, Taylor 6 The Mana yaraje gufata imitima ya benshi, ndetse benshi baratangura kumukunda yuko ari mvuga kuri ndetse atazi guca hirya no hino, ariko kandi benshi bakavuga ati ibintu bizomugirira ko ingaruka, ibi bintu bizomubabaza. Inyuma y'igihe akorera entertainment, Taylor 6 The Mana murabizi neza ko yaje guhura n'ikibazo cyo kuhura n'ingwara gushaka kuri no mwanya tutaramenya uko twoyisigura, ndetse utazi nico yavuye ko aragwara igihe kitari gito, ndetse amererwa nabi, amagara yiwe amera nabi gushika kuri no mwanya tukaba tutazi neza Taylor 6 The Mana yoba amerewe gute, ubuzima bwiwe bwa buriko buragenda gute. Umwe mu ba managers, umwe mu bakurikiranira hafi ibikorwa by'umwe mu baririmbyi b'abarundi, mwe benshi muzi nka Anshuti ya bose, asanzwe akurikirana ibikorwa vya Monia Frere, niwe yaciye kuri status yiwe arandika aravuga ati Taylor 6 The Mana twari dufise imigambi yo guteza imbere umuziki wacu, twari dufise indoto yo kuzamura impano tukazigeza kure. Ntacu utakoze muhungu, jewe ndaza akamaro kawe muri Peace Day 157 ashirako idarapo y'u Burundi. Umuntu wese ari muri entertainment, ari muri industry y'u Burundi, araza akamaro ka Taylor 6 The Mana yagiye aragira. Ariko saha ndiko ndagana, ndiko ndaza nerekeza kuri post mukuru wiwe ya postinze wana neza ko irikiravugisha abantu benshi, irikiravugisha isinzi ry'abantu
ubona neza yuko bose baba batanguye ubwo bavuga ati yo bagomba akurikire muto yiwiwe, yo bagomba aja n'inzira imwe n'inzira muto yiwe yagiyemo. Ni Benturo yanditse avuga ati ndabizi ko iyi ngwara itazotuma marana namwe igihe kirekire, ariko vyibuze reka ngende nsize ivyo muzosiga munyibukirako. Buno butumwa ni butoyi ariko butekeye ikintu kinini cyane gikomeye ndetse gitinyitse. Wumva neza yuko harimwo ubwoba ku ruhande rwa Benturo yuko ashobora kutazomara igihe kirekire bivanye n'ingwara afise. Ndasubiramo yamundisa avuga ati ndabizi ko iyi ngwara itazotuma marana namwe igihe kirekire, ariko vyibuze reka ngende nsize ivyo muzosigara munyibukirako. Ino posti uruhagara rwaciye ruba rwinshi, makomantere menshi, ndetse bamwe bakibaza ati ese iyo bari beze canke bimwe bita showbiz kugira ngo abaravugisha abantu, kuko na Benturo numwe mu bantu iyo baramutse bibumvira kuvugisha abantu koko arabizi uburyo bucishamo, arazi uko abikora ndetse arazi strategy zituma abantu benshi bavuga muri ubu buryo canke buriya. Ariko kandi urundi ruhande baravuga ati peu importe ivyo babiri muri ibi canke biriya, iyi message ni message bananze ko iri au sérieux cyane. Baribaza ati ese Benturo yo bagize ikibazo kihe, yo bafise ingwara iyihe ko atashimye kuyivuga, yo bayagwaye ingwara iyihe ko atari karavuga. Ndetse umuravye muri kino gihe ni Benturo neza yuko asa n'uwahindutse bivanye n'abantu tumenyereye ukuntu twamubona. Ni Benturo umubiri yiwe canke uko yagaragara atari ko ari karagaragara uno munsi umuravye ku mafoto kuri ibi canke biriya. Inshuti mukunzi ukurikirana G5 Media, ikibazo ni kimwe, ese koko Benturo nimba ibavuga vyo bari vyo, bisigura neza yuko Benturo nawe yoba agiye muri bamwe muri benshi dufitiye ubwoba bwo kuheba, kuko nawe numwe mu bantu bafitiye runini umuziki ndetse bafitiye runini entertainment y'ubu arundi. Inyuma y'ivyo reka ndababwire neza yuko comment zanyu ndazikeneye, turifuza ko tumenya ico muvuga, ico mugona bivanye n'ivyo ni post ya Benturo, bivanye n'ikiyago ndetse Benturo yahereje aba akunzi bibona neza yuko kiyo kyavugisha abantu benshi hirya no hino ku mbuga ngurukana bumenyi, ndetse kiyo kiratuma abantu bagira ubwoba. Bamwe bakavuga ati noneho turagowe, tugiye kubura uwundi, kuko mu makomantere ariho hari amakomantere akomakomeye aho mu waririmbye mugenzi wiwe MNF Jimbo yakurikije emoji z'amarira, uwo bita Jisho aravuga ati Benturo urajya bike uryame kare, umwami wo muri Togo yarisemye. Abandi baravuga ati wewe wagiye kwiyahuza uburaho utabizi ko yigira yarapfuye, gusa wewe ntacu uzoba. Imwe mu zindi comment zagiye zishika ku mitima aya bose ni uwitwa Veve Eveline yavuze ati hahigwa abafafira mu mwami, rero ntutinye gupfa ahubwo urabe ati mbega ni napfa ninde anyakira. Comment ni nyinshi, ni post ifise commentaire nyinshi, ndetse waneza yuko nyinshi arizo ku zimwe zirahumuriza, izindi zikavuga ati ko biri kose senga cyane, n'ibindi byinshi bitandukanye. Comment yawe ndayifuza. Kino kintu cyumva gute? Ese tubifatiye ko bari showbiz canke ko bari kuri hagati ya bino bintu? Commentaire yawe ndayishaka, ariko kandi utibagira kugira subscribe kuri G5 Media ndetse na partage nyinshi cyane guys. Ciao ciao.